Chodź do góry. No chodź do góry. Tak, do góry. No chodź do góry. Chodź do góry. No chodź do góry. Chodź do góry. Chodź do góry. No chodź do góry. Chodź. No, no chodź do góry. Chodź do góry. Chodź do góry. No do góry chodź. Nie. No chodź. No chodź do góry. No chodź. No chodź. No chodź. Chodź do góry. No chodź do góry. Brawo. No brawo. Tak się śmiejesz? No brawo.